Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo final de Planificador de Bodas, Te amo, basados en el libro. ¿Dónde está ese pobre bastardo que duerme contigo todas las noches? Dijo Nuea con ironía a la persona que había dicho a su madre que se iría a emborrachar debido a su desamor, pero que le estaba sirviendo el arroz en ese momento. Lo único que estaban bebiendo era agua. No había ni una gota de alcohol de por medio, solo estaban sentados cenando juntos como cualquier pareja. No me importa lo que se está rumoreando, deja que se siga extendiendo, déjame convertirme en un hombre miserable, no veo que tiene de bueno que estés engañando a todos con esto, cumlón. Silon sonrió de manera malévola, como si fuera un demonio, antes de responder con voz clara y directa. Bueno, después de todo esto diré que me convertí en un hombre que le tenía miedo a las mujeres, porque la herida en mi corazón es tan profunda que nadie podría curarla pero en ese momento, tú, mi buen amigo, viniste a consolarme. Cuando había tocado fondo, tú estuviste ahí y eso hizo que me enamorara de ti. Me gusta más este papel. Fuiste escultor en tu vida anterior o lo aprendiste recién si yo fuera un escultor con la mano de oro mis obras serían las mejores mi trabajo sería realista tangible y la gente lo vería como una obra maestra incluso si fuera al azar salón le sonrió y extendió su mano para tocarle la mejilla antes de continuar cuando llegue ese día te llevaré a casa y le diré a mi madre de manera directa que te amo Habría sonado conmovedor si no fuera por el hecho de que esa obra ya estaba allanada. Tu suerte es mayor que antes de que kunjiwa se fuera. Abrí el camino para decir que te engañaron y te usaron. Podría ser llamado el hombre con peor suerte cuando en realidad es más probable que el nombre más adecuado sería el hombre más mentiroso. Nanuea negó con la cabeza levemente. A pesar de que en realidad ya lo había asimilado y en secreto había estado de acuerdo con eso. Con todo, Cylon seguiría siendo el buen hijo de su madre y después en algún punto de su vida diría que se había vuelto gay. Parecía que todo ese guión era el indicado para que Noea entrara en su vida. Además, Noea sería el buen amigo que lo ayudó en su peor momento. Ahora amas a un mentiroso. La persona segura de sí misma mostró una sonrisa en la comisura de sus labios y estuvo de acuerdo. Dejó caer su mano y se dispuso a comer. También siguió contando sobre los rumores que había tenido que escuchar en la empresa mientras Noea pensaba en por qué Cylon no parecía preocupado por ello. Ante todo, Cylon parecía estar abatido por la situación. Así de guapo, no quiero creer que pueda ser tan mentiroso. Jaim, que lo sabía todo, había negado con la cabeza y susurrando con incredulidad, pensando en el día en que salón entró en la oficina y dijo que cancelaría la boda con la cara llena de dolor, pero a sus espaldas había arrastrado al organizador de bodas que apareció de la nada y quien además había confesado que estaba de acuerdo en toda esta situación. No puedo creer que tengas un gran marido. Nanuea se rió levemente y murmuró para sí mismo. Sí, te amo. Al escuchar ese murmullo, Sailon sonrió y usó su mano para acariciar la mejilla blanca que estaba manchada con salsa. Gracias por acceder a entenderme y por estar dispuesto a amar a alguien que está lleno de problemas como yo, dijo en un tono serio, haciendo que Nuea sonriera y bromeara sobre el momento.